Asa, no sio nĩngwenda tũlike o simũnĩ o kwa ũkuvĩ. Yeah. Nthĩnĩ wa syũki, ĩla ndekwenda ũyĩta syũki, nĩ shabiki ũmwe ũkwenda tũmũtetheesya na nĩ fan witũ mbaya sana. Yeah. Na anandĩkie asyaĩ, ũndũ wa mbee twĩkata tũmũete syĩtwa yake. Yeah. Na mwĩthukĩĩsya kana nda ũndũ waku ĩkamanyĩkana kana nue. Tũtavasye. Twandĩkĩa o kwĩtũ na ũkatwĩa, "Please, mũikangwete kyaũ ĩsyĩtwa yakwa." Tũkekaa ũu nĩtwĩw'aa. So, akũlĩtye nũseo kĩveti kũvitha mũũme password yakyo. Kyakwa nĩkyambithie password yakyo. Yeah. Na akasya nĩmaendete mpaka kwa asyai na kĩketĩkĩla kana kĩkanengana. Ĩndĩ kũkovikĩa Kũnengane password. Password, yes. Ĩndĩ kũkovikĩa suo kĩaĩsa ũnengana password. Aĩtye, tũmũtetheesye wana kĩtindo. Okay, Mercy ndikwenda kũlika kĩnthĩnĩ. But wenda kũlũla. O kũlũla o vaa ĩũlũ. Ehe. Ndienda kũlika nthĩnĩ mũno. Okay, as much as password is concerned. Nĩ siri yaku. As much as password nĩ siri yaku. Oh, nĩ watokwenda kwasya. As much as password is concerned. As much as password nĩ siri yaku, maybe wĩna mwendwa waku, maybe kwa hiari yako, no ũmũnenge. Na kwa hiari yako, no we mũmũnenga. No, sana, nona. Nenda kũlya ĩkũlyo sana. Na, ehe. Ĩla nĩw'a andũ mayasya simũ is a personal property. Yeah. Nenda ũkũlya ĩkũlyo ĩmwe ta wĩ mũndũũme. Ĩla suo. Yes, ũndũ ũkĩte. Nĩkwonea vasa, ũka. Nũndũ kũnya wewe ũkĩte by the ndenda. Nĩsĩ. Ĩla nsenzi imwe nyie ndenda. Ĩla nsenzi imwe sana nyie ndenda. Stano, ethĩa nĩngwaminĩte na mwĩĩ wakwa ũla nĩ Yeah, nĩ ĩkalũ. Not even that. Nĩ ĩkalũ katika Yani, Biblia. Ndisikana ve kĩndũ sana, sana nĩkyo kĩla wĩvata nakyo vyũ kũũ ĩũlũ wa nthĩ. Na nĩ mbingĩ. Nĩ mbingĩ tu. Yu nyie ethĩa nĩendete mwĩĩ waku nĩngũkwamini naw'o. Yeah. What is a password? Okay, nĩsĩ, nĩkyo kĩtumi ĩtawa Sano, password. Yu password ĩkya. Okay, Number two, nĩ kyaũ kĩla ũmbitha ũkwĩw'a ndaĩle kwona as your wife? Nĩ kyaũ kwani we no avũna na kũnza? Nĩwĩsĩ, yu, ũũ nĩ jamaa ũtetete. Bas, bas. Ũũ nĩ jamaa ũtetete. Amesi asu meni makana pe ũndũ ngwĩtha pe ise kũnza, nĩkyo kĩtumi mwendaa kũsisitiza kana mũnengwe password yitũ. Sano, at the end of the day, nĩ very innocent. Sano ndakũlya atĩ, nĩ kyaũ kĩla suo we ũtenda nona simũnĩ yaku? Twambe yosa yu kĩveti na mũtumĩa, nĩtũtwaanĩte. Nĩ kyaũ kĩla kĩtonya ũtuma we yu ta my husband ũmbata simũ yaku? Hakuna. Na wĩleo nĩ nĩkĩ? Nĩ nginya nĩ simũ yakwa, nĩ simũ yakwa. Remember, mwatwana mũtwĩkaa kĩndũ kĩmwe. Yĩ kĩmbivilia, lakini ti kĩsimũ. These are two different things. No. Ti kĩsimũ. Sano ĩla twatwana tũtwĩkaa kĩndũ kĩmwe. Simũ nĩ siri yakwa ĩkĩ atĩ, syĩndũ ila nĩendeesyaa vau, ndikwenda kũimanya. Nĩ kyaũ kĩla ũtekwenda ngĩmanya na nĩ waku? Na ndwĩ na ĩsilya yĩngĩ ya kwesa, unless wĩtha wĩ na ĩsilya yĩngĩ ya kwenda kwesa ũtwana nze Sano. No, kĩu kĩthapo, but pe, na wĩvitha kĩ, nĩ kyaũ kĩla ũtekwenda nona vu? Pe tũsamũ twa kũnza. Ethĩa nĩ tũmũndũ tũmasĩ tũũ twa kũnza tũkwenda kũkya twĩkwĩta baby. Yeah. Why can't you avoid that? Wĩlea kwonĩa masiniki kana maĩlwa kwĩta baby na madarling asu. Wĩlea kwĩthĩa wĩna mũsimamo waku nĩkĩ as mũndũũme wa mũsyĩ ũsu? Kwĩtwa baby ti issue. Lakini kwĩtwa baby ti issue, ũtwaanĩte, my friend. Pe tũsamũ aũme tũvithaa. My friend, kwĩtwa baby ti issue, ũtwaanĩte. Ta mwende no sisya simũ ĩyo kando kaikayo. Ĩĩ, ko kambe, mbene va, baby, it was nice. Yanga ikithela, kĩlyo. No zila. So yu mwana aete, na nĩsiĩte mũno ndikamwete syĩtwa yake, nũndũ twĩ ndũ. Nĩsiĩte mũno ndikamwete syĩtwa yake. So yu easya kĩveti kyake nĩkyamũvithie password yake. Okay, ndiuko pala pe jamaa ũũ nĩ ati, maybe kĩveti kĩu nakyo kĩona kaũsũa. Eo na maũndũ make. Kĩona nũndũ kaũsũa. Kĩla tũnavitha. Wona wĩsisiti, nenge password, nenge, yani, ũkang'athya piũ. Piũ na ka question mark. Sana yu, kĩndũ kĩo na wĩkĩte password. Kĩveti ndikĩtetea mũno. Yeah. Nũndũ yu ketha nĩwambĩtya, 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 ndienda kũnenge. Pe kĩndũ ũvitha. Pe kĩndũ. By the mũndũ a conclude yao. Mĩtũkĩ. Twĩkare tũkengane sana na kwa mashabiki maitũ ala mũtwĩthukĩĩsye. Tũikakengane nũndũ saa ila wavitha mũndũ password. Yeah. Pe kĩla kyũkaa mindinĩ yake. Pe kyu kĩla ũvitha ũtekwenda ngĩkyona. Kĩla ũkwona nakyona, nĩnathata kana ĩtwatanĩsya. Na ũndũ ũmwe na simũ yĩikũnwa na ndĩthi kwosea nza wa Imagine, imagine. Kana ĩla tũũkoma, Ve katavila kamwe vaithĩ naĩ nako ndanamba ũtwawa, eh? Ka kwĩkĩa flight mode. No, nĩwĩsĩ ĩvinda yu naĩ single, by the way. Na ningĩ ndwĩsĩ wĩthaa wĩtatĩthya o vana, vana, va. Wekĩa flight mode yake. Flight mode, kana wĩthe ndĩkũnwa, ndwĩsĩ wekĩa flight mode, wekĩa kateke tu ko ve ũndũ ũngĩ. Ko ve mũndũ ũkũne. Na mavinda ala mwasi waĩthĩa ĩ flight mode, ĩmo maingĩ, ningĩ tio waseng'a nũndũ ĩtakũnwa. Katanu kau make sure nĩwakati. Mavinda ala mwasi wakwa na simu yakwa kasayu. Akekũlasya ĩ. Mbona simu ndĩkũna, mbona simu ndĩkũna, akethĩa ka flight mode ikekata. But nye ĩvinda ĩsu naĩ single ningĩ. By the way, ngũlikana kĩveti kyakwa kyambia, nĩ simu yakwa nĩkũnawa no mamie na ngui. Esa usisa flight mode we kana mbigie kwa. Nĩ mamie na ngui. Eno si va flight mode va. Nĩsyĩkĩawa syĩngĩ na kwathoka, lakini ndienda ũvundĩsya tabia nzũku. Ĩsu nĩ ya wĩ single, nye ĩvinda yu naĩ single kusema ũla kweli. Oyu nĩ mũtwae ngetha ngĩkĩa flight mode nĩ mavĩtyo. Nĩ mavĩtyo. Ĩmaanisha ndiakola chao, ndiakola raha sya kũnza. Kana kwosya simu choni. Kana kwosya yu isu ndikati, isu ndikũna. Yeah, so yu kũvitha mũndũ sano isu yonanya ve kaindo wĩkĩte ata? Ũvithania. Ve kaindo ũvithĩte. Na kĩndũ kyu no kwĩtha pate kaindo ũvithania, lakini we mwene ayĩsilya kana the fact that nĩwĩkĩie password. Yeah. Isu no message ĩla wene na ũtũma sano. The fact that wĩkĩĩte password. Isu, yani, imaanisha ve nzĩa kũtekwa na sikata. Simaneka. Na kwa ala mekĩaa i password, etha nĩwĩsĩ ve mũndũ ũkũchatĩa vaa nza ĩũlũ wa maũndũ ma mapenzi. Mũndũ ũsu no ũmwĩa mũchati o kĩndũ kĩla wĩsĩ kĩthatya mũndũ waku. Sana kwĩla wamina ũtwana wĩthĩa wĩmanza kũtanĩthya kĩveti kĩĩ kĩkyoka. Remember wakĩsa kũia katĩkatĩ wa andũ 24 ala waĩ namo. Naĩ namo ingĩ. Waĩ namo ingĩ, na woka wasa kwa ũmwe na wekala nake tuo. So, yĩmaanisha yu waĩle ũkĩ protect ata by making sure that kĩveti kĩĩ kĩ happy. Sana tũthataw'a nĩ tũindo tũnini mũno. I know. Oyu ngavana password isu yaku nũkwĩona nayo no ngwĩo mĩsae. Yeah. No ngwĩo wĩsae simũ isu ĩla nĩyo ngwĩwa. Uya wa nĩ password. Ĩĩ, no, ĩsa password. No, yu nĩ password. Oyu nĩ password. Ĩkwa ngwa nĩ password. Ĩĩ. Uyu nĩ password. Kwa kĩla ũndũ w'onthe waĩlĩte kwĩkwa nĩ kĩveti nĩ password isu ũkũavithĩte. Okay. By the way, tũthataw'a, no ũkasania wa wĩng'ang'ana mũndũ ũkethĩa omĩte kuma ndekwĩka ata. Ndekũete nini, ũkasania wa nĩ kyaũ. Saisu akili yake eyĩie password isu ĩkĩka ata. Yu nengae kĩla ĩlĩte kũnengele. But anyway, kwa 0703663183, nĩtũkwenda ũmine avu. Twenda uwe mwene mwĩthukĩĩsya ũtetheesye jamaa ĩno. Na kethĩwa we nĩ ũmũvithĩte password, ũtavye ũvithĩte nĩkĩ? Ĩĩ, tũtavye ũvithĩte ĩkĩ? Yeah. Either no mũndũ ũme kana mũndũ mũka. Yeah. Lakini mũno mũno twenda aka. Ĩĩ. Nũndũ aka nĩ very sensitive. Aka na ũme, nũndũ lakini aka nĩ very sensitive kũla twĩ. Nũndũ ũndũ twĩtha twaminĩte mũndũ mũka. Ĩĩ. Kesa kumĩlwa kidogo. Na aka kũkwamini. Nĩvathela. Yeah, so nĩtũkwenda ũmanya, yo nĩ kyaũ kĩla kĩtumaa mũvitha